In life, we always want what's best. The best phone, the best car, the best writing boards. At Birmingham Glass Solutions, we do just that. The best writing boards. We offer tempered safety glass boards that are smooth to write on and don't stain. They come with custom logo, patterns, size and shapes and are available in 47 standard colors. And so much more with a 10-year warranty. So contact us for more info. Salut les fidous! Namaste everyone, kaise hain aap log? Nous sommes le vendredi 24 juin. Et tout de suite, générique! Koulwanti, ki manier? Sinp, tik, e ou, ki manier, Vincent G? Korek, korek. Kouma ou lasemenn inn pase? Inn bien pase, inn fini arive Friday, selman boukou fre, ou kone, Vincent G. Fer bien fre. Pa ti kot sa dan Moris ou abite, Koulwanti G? Chemin Grenier. Ah, salutations à tous nos amis de Chemin Grenier qu'on appelle des chemins grenois. Vincent G, rakont bann dimoun ki pou ena dan lemision today. Absoliman, azordi nou revinn lor sa mini skandal ki'nn arive. Zot finn get lekours lasemenn dernier, kitfwa zot finn trouv le nom du gagnant de la course en question. Avan mem ki lekours la large, nous avons une réponse à ce problème et vous verrez que ce n'est pas du tout ce dont vous pensez. E zis apre, pou ena le bon deal de Lydia Non. Epi, ebien, se Koulwanti G ki ira sur le terrain, Koulwanti, puisque Alison Moutien est en souffrant. Koulwanti ena enn mark boutey delo. Enn pani ki li dir pa bon, bann dimoun bizin pa konsom li. Voilà, parski li, aparaman, li malprop sa delo la, o final, a la rankont de sa dimoun ki pe fer delo la laba. E apre, nou pou ena le palab de Lydia Non. Absolument. Voilà donc un programme bien chargé, hein? Oui. Bien complet. Me toutswit, anou get enn fos pib. Bonzour, mwa se Misie Da. Ofet, mwa enn yogi, mo instrikter yoga. Donk, zot kapav apel mwa Yogi Da. Mwa, mo propoz bann leson a bann gran, gran dimoun. Kapav ou'nn trouv Leprezidan Larepiblik pe fer yoga avek so pousipie. Kapav ou'nn trouv bann lezot minis pe fer yoga avek zot vilin soset. Me nou, nou fer yoga pou tou dimoun. Ki ou enn minis, ki ou enn dimoun dan lopozision, ki ou enn dimoun, koumadir, pe gagn boukou stres, vinn kontakte mwa. Mwa, se Yogi Da. Parski nou pa pou fer ou gagn okenn stres, ou pe deza gagn enn parlman kot tou dimoun pe ya, ya, ya dan ou figir. Ou bizin inpe relaksasion. Alor, kontakte mwa mintnan mem. Yogi Da. Yogi Da. Lasemenn dernier, ti ena enn lekours ipik, e kan zot finn get li lor televizion, petet zot finn gagn sa sirpriz ki kan bann souval ti pe rant lor lapis, lapis de kours, ebien, enn moman done, kan souval la ti pe rant lor lapis, ti fini ekrir le nom du gagnant de la course. Alor ki lakours pa ti mem koumanse, bann souval la pa ti mem ariv laveni di gouvernman. Nanye, li ti touzour pe rant lor lapis. E nou'nn fini kone ki souval ti pou gagne. E seki terib ladan, Koulwanti G, seki se sa souval la mem la ki'nn gagn sa lekours la. Alor, ena dimoun inn dir, "Oh yo, manday." Ena dimoun inn dir, "Oh yo, ena trike." Ça peut tout aussi être une coïncidence, puisque, sachez-le, les habillages graphiques sont déjà faits auparavant, et donc peut-être ki grafik la inn lanse par erreur, sans savoir que ça allait être lui-même qui allait gagner le cheval. Me nou finn gagn larepons a lakestion. Ofet, nou finn al a la rankont d'enn reziser ki ti pe travay laba o moman de lakours, e ofet, sa reziser la, li ena enn talan ase partikilie. Reportaz. Wi, kameramann, mo pe gagn li, mo pe gagn retour. Wi. Wi, bonzour misie, sorry mo deranz ou. Bonzour. Ki ou nom? Mo apel Jean Régis. Bonzour, misie Jean-Régis. Alor, mo tande ki ou mem responsab, mazinn, inpe bann grafik ki ena par rapor a lemision Lekours, tousala? Wi, mwa, mo sort bann grafik pandan lekours. Mo fer bann grafik ki pandan, kouma dir, lekours, nou trouv bann non bann souval avek bann non bann zokey, bann non bann lekiri, bann non bann organizater lekours. Wi. Ena bann grafik. Me selman, dan grafik ki ou ti fer lot fwa la, be, ou'nn fini met non souval ki'nn gagne la tou, hein. Be ki'nn arive sa? Non, be, ou kone mo patron, li abitie dir, le temps, c'est de l'argent. Be, mo dir, mo ti fini kone ki souval ti pou gagne. Me mo dir, mo fer so grafik touzour, koumsa nou fini, kouma nou save time, nou fini kone, nou fini gagn so grafik, mo kapav rant lakaz boner. Me kouma ou'nn kone ki seval ki ti pou gagne? Non, sa, non. Me, non, me ou pa pe le dir nou. Non, kisannla, ki ou pe rod dir mwa la? Dimoun inn aste ou, inn donn ou tiyo. Non. Sa ki ou pe rod dir mwa. Non. Parski ou kone, bann la pe dir ena marday, bann la pe dir trike, tousala. Non, non, pena marday, pena trike, madam. Ebe, kouma ou fer sa, ou? Mo enn vwayan. Mo ena enn trwaziem lizie lor mo fron, be sa permet mwa trouv bann zafer dan lavenir. Ou kapav poz mwa ninport ki kestion, mo pou dir ou, ou pou trouve oumem. Ah, be, À vos souhaits. Atcha! Kouma ou kone? Me sa, mo kapav trouv sa bann zafer. Ayo, ayo, dir mwa, eski mo pou marye? Ale, atann, mo gete, mo gete, mo gete, mo pe trouv. Wi? Mo pe trouv enn misie. Hein? Mo pe trouv enn misie. Hein? Non, non, pa enn misie, sa enn madam. Mo pe trouv enn madam. Non, non, se pa enn madam, non. Mo pe trouv enn non. Enn non pe vini. Hein? Enn non pe vini. Vivian. Vivian? Non, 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 pa Vivian. Virginie. Virginie. Non, non, pa Vivian. Vie fi. Hein, ouais, vie fi. Ou pa, ofet, ou pa pou marye. Sorry. Eskiz mwa, madam. Ouais, ouais, bien komik. Be, se enn ti, pena lot kestion, ouais, ale, bonn zourne, misie Jean-Régis, hein. E pa bliye met dezinfektan lor zenou. Dezinfektan, kifer? Parski ena enn long peron pou tonbe. Ouais, kamera tou, mo pe gagn retour, wi. Ouais, ouais, mo pe anrezistre. Me mo apel Jean-Régis. Ouais, ouais, korek. Pa pe tann. Kouma ti dir semenn dernie, mo ti pe demann ou kot ou'nn al gagn tou sa bann sari ki ou amene lor nou plato e ou pa finn mem reponn mwa, nek lans le bondil koumsa. Li zoli, non, bann sari la? Tre zoli, hein, mama, bien zoli. Li kouler ver tou. Wi, kisannla ki... Go green. Go green, ok. Adi. Adi, Kisannla ki design sa bann? Mo mama ki'nn fer tousala pou mwa. Oh. Li fer bann ching, mo bann blouz, mo bann sari, tousala. Lerla li montre mwa kouma pou met li zoli, zoli. Lerla mo met li, mo vinn dan lemision. Ah, excelant, excelant. Ou trouve? Me zisteman, si zot pe rod enn bann sari, pou tou sinpleman aste bann zafer. Ou fer bann ti shopping, tousala, anou al get le bon deal. Le bon deal de la semaine vous est présenté par eshops.mu, un service de MIPS. Et non, aujourd'hui, le bon deal ne vous parlera pas de sari, mais plutôt de One Stop Shop Online, Hotspot. Hotspot vous propose une panoplie de produits, maison, voiture, beauté, loisirs, enfin, vous y trouverez de tout. Et grâce à eshops.mu by MIPS, vous pourrez bénéficier de 10 % de remise en faisant votre achat sur le site de Hotspot. Allez, comment faire pour obtenir ce bon deal ? Facile. Allez sur le site eshops.mu, tapez Hotspot sur la barre de recherche verte, utilisez le promo code HOTDEAL10 avant votre checkout et le tour est joué. Et voilà, c'était tout pour cette semaine. Je vous souhaite un bon shopping online et vous dis à la semaine prochaine pour un autre bon deal avec eshops.mu by MIPS. Cheers ! Eshops.mu, the national digital mall. Vincent di, wi, ou kontan bwar delo? Mo kontan bwar delo. L'eau, c'est la santé, il faut boire de l'eau. Ki delo ou bwar koumsa, Vincent di? Kouma ti dir, mo ena kot mwa enn ti robine delo filtre. Mo pa pou sit so mark, parski sinon apre pou ena enn ta skandal, me se enn ti robine, li filtre mo delo, lerla mo gagn delo prop. Mo pa kone si ou'nn tande dan laktialite, ena enn pani, enn pani ki bisagn, bann dimoun pa kapav konsom li. Eski ou'nn tann sa, Vincent di? Mo finn tann sa, efektivman, ena enn konpagni de anbouteyer delo ki gagn problem. Exakteman, exakteman. E nou'nn al fer enn ti reportaz pou kone kot sa pani bisagn la sorti e kouma bann la fabrik li, apre met li dan bann botel, apre zot vande. Toutswit, reportaz. E nou pou al get sa water engineer la, seki ti fer pani bisagn la, anou al check li. Hello, Mister G. Bonjour. Namaste, namaste. Ou kapav dir nou enn tipe lor ou pani, parski bann dimoun pa pe kapav konsom li tousala. Kouma ou fer sa delo la? Non, dimoun pa pe kapav konsome, mwa mo trouv sa se enn aberasion. Parski gete, hein, mo explik ou bien lor mo tablo Birmingham, mo fer enn sema pou ou la. Normalman, kan delo lapli, kouma nou gagn, kot ou'nn ale? Kan nou gagn delo, se delo lapli ki tonbe, nou rekolte li dan enn rezervwar, lerla apre nou fer filtrasion, tousala. Mwa, kan lapli tonbe, mo trouv sa vreman aberan ki kantite delo pe ale lor sime, kantite delo pe ale dan kanal, me sa bann delo la, se kapav konsome. Donk, seki mo fer, nou konpagni, nou enn konpagni ekolozik, nou fer tou bann zafer bio, nou fer tou bann zafer bien, bien natirel, kouma dir, e sirtou ekonomik. Donk, seki kapav arive kan lapli tonbe koumsa la, e sa bann dilo la pase dan kanal koumsa la, li ale fer swa, swa, swa. Nou, seki nou fer, nou vinn met bann touk. Nou vinn met bann seo pou intersepte sa delo la. Donk, mwa, ena de trwa dimoun ki vwayaz enpe partou. Nou santral se Curepipe, parski gagn boukou lapli, toulezour gagn lapli, toulezour gagn lavi. Donk, nou met bann touk dan bann kanal koumsa. Donk, nou rekolte sa delo la, apre nou met li dan boutey. Donk, nou met nou bann seo lor lagorz Anpalache, nou met nou bann seo dan, kouma dir, dan bann kanal devan legliz, tousala, kot ena boukou, boukou sant de rekiperasion. Apre, lerla, nou pran li, nou met li dan nou boutey koumsa, koumsa la. Apre la, nou vande. Se koumsa ki nou, kouma dir, nou fer delo. Misie, me sa delo la, se enn delo kanal, savedir? Non, se pa delo kanal, se delo rekolte dan kanal, me se pa delo kanal. Ou pa kapav fer diskriminasion dan delo. De nos jours, nou napa drwa fer diskriminasion. Ou ti pou kontan mo dir ou fer diskriminasion avek ou? Non, pa fer diskriminasion avek mo delo, mo delo se delo. Sa misie la pe dir so delo pa bizin, me selman delo kanal sa, pa konsom dis. Accueillons à présent sur notre plateau Lydia Non pour son palab de la semaine. Namaste, Lydia ji. Sa, enn spoiler pou dimann kapav chek Stranger Things, ki fini Stranger Things, ki pankor get Stranger Things. An fet, spoil zot selman, al gete, parski la, de dernie pou sorti la. Pa vinn dir ek mwa, pankor gete, si pa pe spoil, si pa ki. Si ou pe anvi, ou pe trouve, ou pe spoil ou, al gete, parski se mo pou koze la. Se fo. Ale, mo spoil zot. Mo pe koz zisteman Stranger Things. Sa ki get Stranger Things? Mwa, mwa. Eh, pa gete. Al gete, kouma dir, ou bizin gete, ou bizin swiv la. Zafer la pe vinn tamam, pe vinn fe, pe vinn tou la. Apre Facebook, sa mem Facebook pe ranpli ar spoiler, si ou pa'nn gete, ou pou get tou tibout, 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 sirtou lor TikTok, tousala. Anyway, be sa ti sante mo fek sante la la. Wi, wi, wi. Be enn ti madam apel Kate Bush. Be li ti nek sa sante la bien lontan sa ti sorti. Se vre, wi. Bien lontan, me kan sa ti sorti, mo panse personn pa ti tro kontan. Wi. Mwa, zot pa ti, anfin, zot ti kontan, me mwa dir, sante la pa ti popiler, sa kantite la. C'était d'ailleurs une chanson particulièrement détestée du public à l'époque. Alor ki se ti enn sante, kouma dir, ti ena boukou, kouma dir, enn sante angaze, sante, me mwa, ti pe pran kont. Enn sante powerful. E enn sel kou, koumsa, Stranger Things inn dir, "E twa la, nou met sa ladan, nou get enn kou ki sa vini." Nimero 1, baba. Nimero 1 partou, zafer la pe mete mem nimero 1. Sa inn pran dayer 37 an pou ki sa sante la vinn nimero 1. Se, imazinn twa kan mo ti, kan li ti sa sante la, zame li pa ti atann, li tou sa, kouma enn chart, to le enn de zan par la, pa'nn vini mem sante la, bann dimoun avoy sa promne. 37 an apre, 63 an, li pe gete, pe dir, "What? What?" So sante pe vinn nimero 1, tou dimoun pe sante, tou dimoun pe, to kone dernie dimoun ki ti resi fer sa? Wi. Ki kouma dir so chart, parski li enn pli vie dimoun la, kouma dir, ki'nn resi, ki'nn ariv nimero 1. Ki'nn ariv nimero 1, kouma dir, dan bann chart. Dernie dimoun ki ti resi fer sa, se Cher. To konn Cher? Wi, Cher. Do you believe in love after love after love after love? I can feel the breeze fall. But I'm not feeling boring now, no. Teri meri, meri teri. Ou kone mo pa konn Cher, mo konn Shah Rukh Khan tousel. Prem kahani hai mushkil. Me se pa ditou sa sante la nou pe koze. Non. Ebe, zisteman, vi ki pe koz teri meri mem la, pena nanye a vwar avek seki mo pou dir. Mo ti a kontan dir mersi zot tou. Mersi tou dimoun ki pe swiv nou, tou dimoun ki aret nou lor sime, dir nou ki zot kontan travay ki nou fer, ki kouma dir nou rann zot lesourir. Ebe, kan zot fer sa, zot donn nou osi lesourir. Mo ti a kontan dir spesialman mersi a madam Nasrine ki ti donn mwa enn ti kado kan mo ti zwenn li Port-Louis. Oh. Donk, enn koukou mwa kokas. E li arete, li donn mwa sa, kouma dir, li dir mwa extra kontan li zwenn nou, me nou tou, hein, li kontan, tou dimoun, li kontan, li get Pop TV. Donk, si ou pe gete, mo fer ou enn gro bizou. Gro bizou. Kontign manz li, kontign, yes. Yes. E la, like, share, comment, subscribe, tou bann dimoun ki pe get nou, parski li inportan, nou pou amenn nouvo content, tousala, zot pe konpran. Donk, kontigne, e mwa, semenn prosenn, mo revinn avek enn lot palab, parski mo kontan fer palab, bann palab, ok? Bye. Bravo, Lydia Nunn, bravo, Lydia Nunn. Thank you, Lydia G. Quel beau palab. Et je profite effectivement pour remercier tous ceux qui nous soutiennent. Abonnez-vous à la chaîne YouTube de Pop TV. Il suffit d'aller sur youtube.com/poptvmaurice pour être sûr de ne rien rater. Petit disclaimer avant qu'on se quitte, les enfants. Je rappelle qu'il est interdit de télécharger cette émission pour l'upload sur TikTok sans notre autorisation. Donc, Parwez, nou pe get twa. Haji, we are watching you. Et sur une note très sérieuse, c'est notre gagne-pain, c'est notre source de revenus. Donc, automatiquement, quand vous téléchargez cette émission pour l'upload sur TikTok, vous nous enlevez tout un tas de views et donc vous nous enlevez tout un tas de possibilités de gagner notre vie. Haji, lerla mo pa pou ena travay, mo isi. E to pou bizin, mo pou bizin retourn Lenn. Oui, oui. E Parwez, arete pran nou video do. Et voilà, donc avant que, évidemment, Parwez, avant que ça devienne légal, rann enn servis, pa télécharz nou vidéo, s'il vous plaît. On respecte les artistes locaux, on ne vole pas leur contenu. Les enfants, c'est ici qu'on va se quitter. Merci de nous avoir suivis. Merci, Koulwanti. Thank you mem, Vincent G. Thank you everyone ki'nn get le zournal. Quant à nous, eh bien, on se retrouve la semaine prochaine pour une nouvelle édition du journal. D'ici là, vous le savez, restez fous. C'est comme ça qu'on vous aime. Ahe, bole, bole. Contact us for more info.